Awol edilmeýän müşrik toram ahym molla geldir. Ular ata şu sünnet diýip aýdypdyrlar. Ota men etsen ihtilaf şey bir zat etýärdi. Indi faqat şey işaret berdikde meçitde ihtilaf şey hem bolsa, o şol derekle täşen goýsaň hi, belki men laqiyamat bu tutulmaýdy. Halinki şu sünnet boluş ýalaq başga da bizin ö diýanatymyzda türkmen zarada nägadar ha xalaf sünnetde atlar bar. On vaqt ýa-da şu halaw sünnet taatlardan <laughs> gewrän <laughs> çekçek bolsaň, taň hotpot nämet gele en kuryanla. Täşe taam etine barmajak bolsaň. Taymana barmajak bolsaň. Taymana baranda Qur'an okuy bolsaň bolsaň. Qur'an okuylanda äminni qabulli bolsaň bolsaň. Şu çünki sünnetde ýok şu zatlar. Hanefi mezhebin kitaplarynda şu zatlar <laughs> ýok ekeni. Indi onu gurun etmeyle, başka gurun etmeyle, ne mi iradı var, ne falanma, falan mı? İradı çıkıp yıkımlar

Vakti kese şun kun cami adab bir adam sünnete mutabak diyaşacak bolsa, şuna muhtelif enkler vur yerle, el cümle neyme diye şuna vehevi yoktur O vakti sana şu engi, ten sünnete mutabak diyaşacak ondan ola, sana vurdula diyemi, ten neyme diyip, şuna başı kepten bu sünnetini terk edecek vur Eger karar bir barmak çomotluk, çomotluk bilen, meccidde ve ettehat gelecek bol, bir de şunu terk ettik, bir kemalla kıyamatun tutulmaydı. Emma zama özre de zama bu aç formul olur ki de ne görsün de mutabık yazacak odan. Hanefi mezhebi ten üstünde var kan yerlerde teşe kala sünnet adına gören çekme olardım. Vakit bu tağa nimet yerler. Tağa tövbe tur yerler. Yaşa arada dost olan. Ahun adamı tanışım. O zaman şi kala sünnet dağları koşuş ya. Bir de şimdi ne açılır gurun edip yerler şimdi. Lan men öl gurun eden vaktim Ta şurun gurugöde mahatlary, o ten seni qoşulmaýly bidi. Bir qoşulman jaq drowly. Qoşlaryň bilenler bide anan meýarlaryna qoşlanmak bilenler taňa boyun bermeýeller. Qoşlaryň bilenler barak hem taňa kömekçi bolmaýarlar. Sen qoşlaryň bilen ha, bula da dini, xeyirka edýmiýeller. Sen bilen bide en guruglydir. Sen o taýdan seni gelme sünnete mutabık Hanefi medepä gaýym drowly. Biz manga tündürilmedik bu gurugy. Ta ki ýany 4 ýylyň üçin şo şugründen başlanmadan

ayeti üçünde sopanı harşan millete bermeden o şoğa men esbaran kürek doğatan koymasan we qabrın qaptan ikiden uluqan ağaç tikmeden o şoğa men kişi didirmeden o şoğa men esbar rahimden zinan haman sol elin qadıp o men bir ölenden sol yalandan hanefi mezhebin tertine hanefi mezhebi dur dip de pada pada arfa bogde pada qılınsın devlet de yandırdı şoğa yalaq ettirmeden o şoğa men esler ölün götürjek bolalına ölün mağdaha ödən çıxarjek Şonya da da ettirmeden. Demek neysileri ettirmen sen adam bütün ma bilir O vakit de aşparım en kurtuldu, ne qosulacak adam. Endi vaqan aklına de ki, a bir sünnete mütabiq hazır qoydaq, şila bir də töhmet duru yalla. Bu şu töhmeti qosulana da, bek mantagada, ta ki gelecekte devr Allah taala dolarmana. E şoat ne aparmalı taymanın yuş şo stadin kümişte fe milleti, ölüni dilayan milleti, ölüni dilayan milletin nereden

Bir vaqtda nima bo'lsa dedilar? Sag'ira bo'lsa, shuni nima qaram dedilar. Bunda foyda dilar. Qora bir dinni va rahim. Ul suv va odam chimir, kellin go'ngga chiqarib bir nima chek, ya'ni kellin suvdan chiqarar bu nima bo'ldi? Bu yerda zir sali kirdi. Shu bergan hamma shudir yig'nab 50 yil bari boshlang ha. Sen haram etib bermishding. Bu kun Xudo taolo qalamiga yozib millatga foyda

Eme bilinde haqa haq bilip şansın durmazak qadaq. Kefesçek ke bir <laughs> gurun açacak ke. Tenhalik eten haq tem bileni. Onsa taydan inşallah tar sünnetleri qaim dur <laughs> öyli. Türk mesela qeynan haqda bolan yağda işi. Bolmol nämisik bolupdur. Inne ke bolupdur näme deyil bir qaim dur öyli. İnşallah umid be Allah tala bir bir mecmua verdin. Bir mecmua ki doğru Qur'an'a sünnete hanevi me de adamlar bolsun. O gelecekte de alakın din diyanatı doğru yaşayacak adamlara bizden yadigar kalsınlar. Eğer şu içine gidecek bolsa, o günlü gün aşam burada adını arttırıp Aşura namaz ve ceptirle. Aşura taydaka ve ceptirle. O lokan o lokan hücrele orta malakim için edip durla. Orta malakim o saytanını telegramını burada adına koyup durla. O sen sıratları buradan kepleme de o sen şu gelecekte ne mulmali? Mulutkani ki Mulutkani hanifim edep de bir gülmüştük. Gelip bunu onka etti de bir varlık diye şortur. Burada dekmesi onki kete, on bir dene kete bileni. Bu şeyi yok da bilen. Bu şu ki. Bu şu de ki. Gel ağım var üstünden pul teştirdi. Bu de şu manası ne bilen. Doğruca ter, doğruca Erkek denen bedun perde arada varlığın hiç saat yok. Şifor gurun diye sormak. haramdat. Bir zaruret bolsa, qadın yanında bolsa, bir bolsa,

Şu beşinci sonra hayırdan geçecek ben dedim. Geç olmalı. Sen namaz etmelsin. Namazın atın. Sen gör namazın sen onda var hem ay tabak ile kol durmalı. etme rahat. munda kim edip dedi? Ahiret gelip ya. O zaman Müslüman da oğlum söyledim ki itkası ki bir sünnete gaimdir bu. Her nevi Sen her nece koşulsa Her nece şöyle bol ağa. Yani kalkın aydan aydan ne? Men men musulman tanyalan bolam endi dedi. Baba sözleşdiler. Bu sünnete mutabık olacak olan bu musulman tanyalan arkadaşlar. Neme deydi? Daim dururs, Tevekkül Allah'a der. Hadi kim? Allah Ta'ala da. Hidayet eti Allah Ta'ala da Başka birine gelen adat yok sabit kadam durmak Allah Ta'ala elinde. İnşallah sabit kadam dursak o Kudayi Teala'nın yanına bir inşallah Teala hem bütün hem bütün abat bulur. O mit bu hem أهلها قيد دنيا أخرتنا سببنا دفن ربكم دير ديار شوالي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause>